Zaman hayır olsun, GRT kanalında afta haberleri. Studiyada çalışêr Tatyana Stavilova. İlktän baş temalar. Türkiye devletindä er tepremesindän sora çok insan geçindi. Onnarın sayı azalmêêr, ama taa da büüyer. Gagauziya radio televizionunun çalışannarı Komratta bulunan Türkiye konsulluuna çiçekleri getirdilär. Bu bir acızgannık er tepremindä geçinmiş Türkiyedä insannara. Avtonomiyanın başkanı İrina Vlah Gagauziyanın temel kanununa diişilmekleri imzalamadı. Binnärlän acı çekän kişileri hem yıkılmış evleri braktı kendi ardında kaavi er tepremeleri, angıları fevralin 6-sında Türkiye devletindä oldular. Ölmüş insannarın sayısı zeedelener. Aarama işlär hep bir giderlär. Yıkılmış evlerin hem binaların altından daima diri kişileri çıkarêrlar. Türkiyedä evsiz 5000-dän zeedä aylä kaldı, nışannadı Türkiye devleti konsulu Komratta Hasan Akdoğan. Soğuk, karlı, işte, her şey gerekiyor işte. Geceleri o insanlar çıkarıldılar. Üniversitedeki bütün o kaminleri boşalttılar. Spor salonlarını boşalttılar. Oralara yerleştiriyorlar insanları şimdi. Şimdi bunların hepsi de çok büyük milyonluk şehirler. Adana 3 milyon. Hatay 1 milyon. İşte yani Diyarbakır 1,5-2 milyon. Yani 10 il yaklaşık 15-16 milyon insanı etkileyen büyük bir depremden bahsediyoruz. Dediğim gibi Allah bir daha kimseye vermesin. Allah yardımcımız olsun. Siz de çok sağ olun, var olun. Geldiniz, dayanışmanızı gösterdiniz. Bizi çok sevindirdiniz. İnşallah bunu da hep beraber atlatacağız. Şindi bütün Türkiyedä hem halklararası büük elçiliklerdä ölülär için yas tutêrlar. Devlet bayrakları indirildi pazaradan. Fevralin 12-sindä avşamüstü onnarı kaldıraceklar. Allah kimsenin başına vermesin. Çok büyük bir felaket. Ama biz kuvvetliyiz, biz atlatırız. 99'u nasıl atlattıysak bunu da atlatırız. Çok şükür herkes el ele verdi, seferber oldu. Şimdi Moldova'dan da dün 55 kişi gitti. Gagauzlar da bizim orada. Büün fevralin 7-sindä Gagauziya Halk Topluşun hem Bakannık Komitetin yanında bulunan devlet bayraklarını da indirdilär. Bu yapıldı ki göstermää, ani bölgedä yas tutêrlar Türkiyeylän hem Siriyaylän bilä. Gagauziya başkanı hem Halk Topluşu başı Türkiye devleti konsulunnan Komratta Hasan Akdoğannan buluştular. Bizim iş adamnarı açêrlar telefon, sorêrlar, nesoy yardım lääzım. Biz dä isteeriz katılmaa, biz dä isteeriz yardım etmää. Bu haber çok kötü oldu bizim insannara. Çok zor geçireriz bu haberleri. Moldova 55 kurtarıcı hem 12 maasus maşinaları Türkiyeyä yollandırdılar. Onnar yardım edeceklär insannarı yıkılmış evlerin, binaların altından bulmaa hem kurtarmaa. Marina Topal, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär. Gagauziya başkanı İrina Vlah açıkladı, ani avtonomiya hazır bu zor durumda yardım etmää Türkiye devletinä. O danıştı hepsi insannara. В эти дни Турция переживает тяжёлые испытания. В результате разрушительного землетрясения погибло более 8000 человек. Пострадали десятки тысяч. Неизвестно, как много людей до сих пор находятся под завалами. Жители Гагаузии не могут остаться в стороне от трагедии братского народа. Мы открываем специальный счёт для сбора средств на оказание помощи пострадавшим. Сотрудники Исполнительного комитета Народного собрания Гагаузии направляют на счёт свой однодневный заработок. Мы призываем всех людей доброй воли, бизнес подключиться к этой акции и оказать посильную помощь. Все собранные средства будут направлены на приобретение товаров первой необходимости, которые мы доставим в зону бедствия. Мы разделяем глубокую боль братского турецкого народа. Наши мысли, молитвы вместе с близкими погибших. Geçmiş olsun Türkiyeyä. Gagauziya radio televizionun öndercilii çalışannarlan Komratta bulunan Türkiye konsulluuna çiçekleri getirdilär. Bu bir acızgannık er tepremindä geçinmiş Türkiyedä insannara, annadêr bizim korrespondentimiz. Türkiya deyni zor günnerdä GRT Cümnä kompaniyanın öndercilii hem çalışannarı kendi can acısını türk halkına gösterdilär. Onnar Komratta bulunan konsullaa çiçekleri getirdilär hem yas kiyadında yazıldılar. Türkiya devlet pek güçlü hem kaavi. Türkiyada çok kerä vardı, ani onnar düşärdilär zor durumnara. Ama Türkiya herzaman gösterdi, ani onnarın halk bir erdä, da onnar herbir problemayı geçärdilär. Onun için bän düşünerim, ani bütün dünnä gösterdi, nicä Türkiya avtoritet bütün dünneyä. Da şindi katıldı çok erdän yardım. Onun için biz dä bir küçücük bir halkız, ani biz türk dünnenin parçacıyız. Da biz isteeriz bizim büük kardaşlara, bizim kardaşlara Türkiya koymaa bu zor durumda arkayı. Biz küçük bir halkız, ama 30 senä Türkiya, bizim büük devlet, yardımcı olêr bizä. Onun için biz bizim kardaşlarlan yanaşıkız. Всей компании ГРТ и от себя лично выразить слова соболезнования всему турецкому народу, потому что на сегодняшний день у них большая трагедия, очень много погибло жителей Турции. И мы хотим выразить глубочайшие соболезнования всему турецкому народу. И, соответственно, со стороны компании ГРТ всё, что мы сможем сделать для того, чтобы помочь турецкому народу, мы будем готовы и всегда поможем и поддержим. Gagauziyanın yaşayannarına deyni, kim isteer yas duygularını Türkiyenin yaşayannarına göstermää, Komratta bulunan Türkiye Respublikasının konsulluunun önündä er belli edilecek, neredä yakışacek çiçekleri koymaa hem mum tutuşturmaa. Gagauz kardeşlerimiz olmak üzere Moldova Cumhuriyeti hükümeti, dünyanın her tarafından herkes dayanışmasını gösterdi. Türkiye'nin yanında olduğunu gösterdi. Kurtarma ekipleri ilk anda yardıma koştular. Bunların en başında da Moldova hükümetinin yardım ekibi vardı. Onlar dün, yani gece çıktılar yola. 55 kişi, 12 araç, iki tane kurtarma köpeği. Şu anda zaten en önemli ihtiyaç şu anda bölgede arama kurtarma ekipleri ve arama kurtarma ekipmanları, onların özel ekipmanları var. Yıkıntıların altından canlı kurtarmak veya işte cansız bedenleri çıkarmak için. Er tepremesi 7,8 ballan, angısının ardına ikinci er tepremesi oldu hem ölä kuvettä binnän yapı, bolniţa, okul hem ev yıktı, brakıp sayısız insannarı Türkiyedä dışarda. Svetlana Dimitroglu, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Türkiyedä er tepremesindän sora, angısı küçük ayın 6-sında oldu, çok insan geçindi. Yazık, ama bu sayı azalmêêr, ama taa büüyer. Türkiyeyä çok devlet yardım eder, bu sayıda Moldova devleti dä. Kurtarıcılar maasuz tehnikaylan küçük ayın 8-indä hatalı erinä etiştilär. Burada şindi hertürlü yardım önemli. Kalmêêrlar bir tarafta sıradan insannar da. Kuvedinä görä herbiri yardım eder. Temayı ilerleder Valentina Çoban. Ruba, imelik hem ilaç, en ilkin bu mallar lääzım Türkiyedä er tepremesindän zararı görän insannara. Bunun için yardım merkezlerindä olan volontörlar haberleerlär. Onnarnan baalantıda bulunêr Yekaterina Balaur. O kendisi komratlı, ama iyün ayından beeri Alaniyada yaşêêr hem işleer. Alaniyada er tepremesi duyuldu, ama zarar olmadı, söleer kendisi Yekaterina. Zararı görän dolaylardan insannarı buraya, koruntulu erä getirerlär. По городу и по соседним районам очень много пунктов сбора помощи. Так как зимой отели закрыты, очень многие хозяева откликнулись, людей привозят к нам. Ну, люди абсолютно приезжают без ничего, без одежды, без питания, просто без ничего. Yekaterina kendisi bloger. Er tepremesinin sonuçlarını görüp, onun beterinä acı çekän insannara yardımcı olmaa tekliflän soţial baalantıların kullanıcılarına danıştı. Teklifi çok insan kabletti. Herbiri kuvedinä görä yardımcı olêr. Kabledip paraları, Yekaterina aylesinnän birliktä tükennerä gider, lääzımnı malları alêr. Nedän sora yardımcı merkezlerinä götürer ya da bolniţalarda onnarı brakêr. Очень многие откликнулись, откликнулась и Молдова, и Россия, и наши сограждане с России тоже откликнулись. То есть все люди очень поддерживают, помогают, и, соответственно, мы тоже помогаем здесь пострадавшим. Это капля в море того, что я могу сделать, но это какая-то помощь хотя бы для людей. Не зря говорят: «С миру по нитке». Kendi sayfasında İnstagramda Ekaterina lääzımnı informaţiyaylan paylaşêr. Ona gelän paraların sayısını hem harçlarını belli eder. Ne kadar zor durum Türkiyenin üülän gündoosu tarafında Feysbukta Moldovadakı İnsana yardım baamsız merkezin başı Rafet Köksal da gösterer. O, Kahramanmaraş bölgesinä yakın dostlarınnan birliktä geldi. Zor durumda, kahır içindä olan vatandaşlarına yardımcı olmaa deyni. Durum halizdän pek aar, söleer kendisi Rafet Köksal. Arkadaşlarımızla beraber buraya geldik. Ankara'daki arkadaşlarımızla beraber topladığımız yardımları dağıtmaya çalıştık. Burada çok büyük oranda ihtiyaç var. Hakikaten çok büyük yıkım olmuş, çok büyük bir felaket olmuş. Şu anda bulunduğumuz yer tamamen yıkılmış bir bina. Ama bu tip binalar oldukça fazla. Maraş'ın çok büyük desteğe, yardıma ihtiyacı var. Rafet Köksal şükür eder herbirini, kim Türkiyeyä bu günnerdä yardım elini uzattı hem can acıması laflarını söledi. Çorap, içlik, kadınlar için hijyen setleri, bunların dışında da hazır konserve gıdalar. Çünkü birçok insan uzun süredir yemek yiyememişler. Getirilen konservatif hazır gıdalara, hazır yemeklere çok çok sevindiler. Ben bütün arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Herkes buraya gelebilir, yardım getirebilir. Bu insanlara destek olabilir. Bu insanlar desteklerinizi bekliyor. Fevralin 6-sında olan er tepremesi son 80 yılın süresindä en çirkin er tepremesi Türkiyedä sayılêr. 1939-da Erzincanedä er tepremesi olduydu. Sonuçlar çirkindi. O zaman 32 binin üstünä insan geçindi. Yakın 100 bin kişi yaralandı. Gagauz Dernää Asoţiaţiyasının öndercisi Türkiye devletindä İrina Üsümbeli bizä haberledi yaşayan Türkiyedä gagauzların tarafından yardım için insannara, angıları kaybettilär hepsini er tepremesinin beterinä. Bilersiniz, ani var gagauzlar, ani evli burada Türkiyedä. Onnarın kocaların ayleleri o taraflarda yaşêêr, ani kalmışlar bölä zor, nasıl deyim, kimileri evlär yıkılmış üstlerinä, ölä haberleri aldık. Ama ani orada gagauz var, ölä bir haberimiz yok. Durum, şindiki durum orada o edi kasabada pek aar, pek zor. Ama bütün Türkiye el elä yardım etmää savaşêr, orada oldu. İnsannar kalkınsın deyni, insannar bir şeylär iyebilsin deyni, giiyinsin deyni. Her tarafta yardımnar toplanêr. Biz Gagauzlar Dernää olarak da bizim asoţiaţiyada kendi aramızda yine toplaştık. Kim ne yardım edebiler, kär odeyala olsun, kär kurtkalar kalın olsun, ruba olsun, imää olsun. O yardımnarı toplayıp, toplama merkezleri var burada, yardım toplama merkezleri. Oraya götüreriz. Hem dä Gagauzlar Dernää olarak da karar alındı, para yardımı yapılacak. Ama diil belirli insannara, devletin hesabına yatırılacak. AFAD diye bir kuruluş var Türkiyedä. Onun hesabına yatırılacak. Yani gagauzlar da bir tarafta kalmadı. Diil mutlaka, ani gagauz olsun orada da onun için o yardıma koşulsun. Biz yaşêêrız Türkiyedä, onun için sayêrız, ani bu yardımı lääzım herbir kişi, kim yaşêêr burada, kim insan, ölä deyelim, kim kendini insan olarak görer, hepsi lääzım yardım etsin. Onun için Gagauzlar Dernää dä o yardımda bulunêr. Er tepremesinin beterinä Türkiyedä hem Siriyada öldü hem yaralandı pek çok insan. Ne soy durum Gaziantep kasabasında, açıkladılar bizä onun yaşayannarı, angıları kaldılar evsiz. Her yer tıka basa dolu olduğu için millet bahçelerde ateş yakıyor. Bulduğumuz tahtalardan, kömürlerden, odunlardan ateş yakıp ısınıyoruz. Sokakta kalıyoruz. Yakacak sıkıntımız var. Şu anda belediyelere ulaşamıyoruz. Çok yıkık var. Çok ölü var. Daha halen enkaz altında kalanlar var. Mücadele ediyoruz. Burada yıkama yok, ev yıkımı yok. Evler yıkılmadı ama millet dışarıda, sokakta, spor salonunda çok, yani az millet alıyor. Millet dışarıda. Ben o anı yaşadım. Çocuklarımı kaldırdım, hemen dışarı kaçtım. Yağmur, kar yağıyordu, dışarıda durdum. Yemek yok, gidik paradan alıyor. Simit alıyor ya da bisküvi alıyor, çocuklara getiriyor. Fırınlar bugün açtı, ekmek getirdik sadece. Başka bir şey yok. Şimdi biz burada bir arada 1000 kişi var. Gagauziya başkanı İrina Vlah imzalamadı temel kanununa diişilmekleri, angılarına görä seçimnerä lääzımdı çeksin 33% insan. Neylän bu baalı, üürendi bizim korrespondentimiz. Yanvarın 25-indä ikinci hem üçüncü okumaklarda Halk Topluşun deputatların çoyu seslerini verdilär Gagauziyanın temel kanununa diişilmekleri geliştirmää. Onda var sade bir diişilmek. Makar ki baştan 40 kararlandıydı. İlk okumakta sade 40-tan zeedä kabledildiydilär. Kanon kurucuları saydılar, ani yaşayannarın seçimnerä çıkmasının sayısı lääzım diiştirilsin, zerä başka türlü başkan seçimneri aprelin 30-unda kararlı var nicä tamannanmasınnar. İnsan o kadar çıkmayacek. Çünkü kanona görä ilk turda lääzım pay alsınnar seçicilerin listelerä yazdırılı 50 proţenti. Deputatlar düşündülär bu sayıyı 33-ä indirmää. Başkan kanonu imzalasın deyni 10 gün verildi. Fevralin 6-sında belli oldu, ani İrina Vlah imzalamadı, çünkü proţeduralar kestirilerlär. Сегодня başkan как гарант уложения, как человек, который давал клятву на этом уложении дважды, не имеет ни юридической возможности, ни морального права подписать закон, который был принят, или изменения, которые были приняты за сутки, и о судьбе которых ничего не известно. Кроме того, сама формулировка, которая использована в той поправке, которую внесли, она позволяет двояко толковать норму. Başkanın yardımcısı Olesä Tanasoglu söleer, ani Gagauziyanın temel kanonuna deputatlar diişilmekleri geliştirdilär başkansız. Burada sayêrlar, ani avtonomiyanın konstituţiyasına diişilmekleri bakmaa deyni referendumu lääzım geçirmää. Есть ряд технических, юридических моментов, которые легли в основу неподписания. Это нарушение процедуры, это нарушение собственных законов, это отсутствие публичности, гласности, это необсуждение с людьми их желаний на 23-й год и актуального для нашей автономии и пути развития для нашей автономии на будущее. Bakannık komitetindä soruş kalktı. Kalan 41 diişilmäk, angılarını maasuz komissiya 6 ay çalıştırdı, bitkidä dä bir tarafa attı, ne yapmaa? Halk Topluşunda başkanın kararına hem argumentlerinä şaştılar. Viţe-spiker Georgiy Leçu sayêr, ani bu yapılêr kararlan kuvettä kalmaa. По-моему, эти люди не читали закон и не понимают о том, что референдума не могло быть. Мы изначально об этом говорили. Да, когда готовили проекты изменения в закон, полагали, что может быть проведён и референдум. Но в последующем были внесены коррективы в законопроект. И первые главы, первая, вторая глава и 92-я статья или 91-я, если память не изменяет, уложения, они могут быть изменены только в результате референдума. Мы внесли коррективы, исключили эти поправки, эти предложения. Bakannık komitetin kritikasına, ani başkan karar vermedän kanon kabledildi, Georgiy Leçu söledi, ani proekt başkanda 6 aydan zeedä bulundu. Onun kararlanmasında Bakannık komitetin çalışannarı da pay aldılar. Kanonun imzalanması başkannan seçim sırasında belli olmayacek. Soruş onda, seçimnär bildirileceklär mi, ani oldular, söledi Georgiy Leçu. Высокая степень миграционности нашего населения не позволяет надеяться на явку свыше 50% избирателей с учётом тех списков, которые нам предоставят Министерство информационных технологий, а точнее Центральная избирательная комиссия, и даже с учётом того, что наши местные власти будут следовать букве закона и действительно внесут коррективы, реальные коррективы в списки, чтобы они были не раздутые, а соответствовали тому количеству избирателей, которые проживают реально в Гагаузии. Они числятся десятилетиями, не появляясь здесь. Başkan seçimnerindä lääzımnı sayıda yaşayannar çıkmarsalar, seçimnär tekrar geçirileceklär. Gagauziyanın Merkez seçim komissiyasının ofiţial haberlerinä görä, regionda 129 bin seçici var. Seçimnerdä lääzım pay alsınnar 64 bin insan. Svetlana Dimitroglu, Mariya Statova, Vladislav Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Gagauziya Halk Topluşunun oturuşunda kabledildi diişilmeklär Gagauziyanın temel kanununa, angıları baalı Gagauziyanın başkan seçimnerindän sınırın 33 proţentlik çıkmasınnan. Büünkü gündä biz isteeriz annamaa, ne olêr, neçin bölä oldu, ani Gagauziya başkanı imzalamadı bu kanunu, var mı buna sebep? Bu soruşlara bizä cuvap edecek Gagauziya Halk Topluşunun deputatı Georgiy Kadın. Georgiy Georgiç, saa olasınız, ani var bizdä bölä kolaylık danışmaa sizä bu soruşlarlan. Var nicä mı bizä söläsiniz, nedän başladı bu soruş, nicä geçti proţedura, angısında kabledildi bu diişilmeklär avtonomiyanın temel kanununa? Saa olasınız, ani teklif ettiniz. İsteerim çekettirmää kendi sözümü. Siz kendiniz görersiniz, bilersiniz, ne olêr Türkiyedä. Er tepree. O için isteerim danışmaa Türkiyeyä, ani biz onnarınnan, biz dä dua ederiz Allaha, ani olsun hepsi islää. Da Allah işitsin bizi dä yardım etsin. Te bu, ne olêr bizdä şindi Gagauziyada? Te bu çekişmeklär, te bu ziidä laflar, poroy biz biri-birlerimizä düşünmeeriz dä, çok söleeriz diil islää lafları. İstärdim ilkin danışmaa te benim kollegalarıma da sölemää, ani biz lääzım olalım birliktä da herbir soruşu sökelim barabar. Sökmää deyni, любой soruşu lääzım işitmää biri-birini. Te varız biz 33 deputat, onnar hepsicii saygılı, kendi küüyündä saygılı Gagauziyada, da onnar hepsi söleer, kendi danışmasını söleer. O için bu onnarın danışmalarına lääzım saygılı, lääzım işitmää onnarı da seslemää. Biz dä diil lääzım çekişelim da bulalım bir dooru çıkış, ani olsun insana deyni islää. A te şindi bu ne olêr bu seçimlärlän? Te bütünnä Gagauziya şindi söleer bu seçimleri. Olsunnar, nicä olsunnar. Sora isteerlär diiştirmää bizim уложение Конституции. Naşey var nicä sölemää burada. Bän лично kendim istämeerim, bizim уложение diişilsin. Neçin? Bizim уложение yapılı akıllı. Bän isteerim prosto geçmää birkaç te o yıllara. Bän aradım internettä, kim pay aldı. Da, pay aldı. Da buldum, te bölä isteerim sizä dä sölemää, göstermää, kim işledi bizim bu уложениедän, kim bizim bu temel kanunumuzu temel kanunu yazdı. Orada, burada ölä büük, ölä akıllı evelki profesorlar, bän var nicä даже okuyayım da onnarın laflarını. Profesor Lebedev, Karagaş, profesor Bejan, Çeban, deputatlar parlamentin, Ungureanu, Pötr Mihayloviç Paşalı, te bu insan, kimi sölämediysäm, küsmesinnär, te bu insan, kim yazdı bizä bu paalı kiyadı. Hem dä bizä yardım edärdi o vakıtlara, yardımlamış Ассоциация американских юристов. Плюс ко всему bizä verärdi заключение Венецианская комиссия herbir kanuna. Da şindi görärkän ne olêr, nelär olêr, diil lääzım bizä Konstituţiya diiştirmää. Da biz var nicä yapalım birkaç поправка ona. Ne lääzım bizä? Допустим, te pek laf gider налоговый için bizdä. Налоговый için. Ozaman уложениедä yok bizdä bir dä laf налоговый için. Neçin yok? Ozaman düşünmärdilär, ani налоговый olacek, ani hem, nasıl, Gagauzça zor. Ani bizdä dä olacek bölä bir bölüm, da o bizä lääzım olacek. Dooru. Da ozaman bilmärdilär bu işleri. Da şindi bizä lääzım koymaa поправки, но ни в коем случае не надо менять нам уложение. Я, это моё мнение, onu как бы, Georgiy, şindi seçimnär için bu diişilmeklär sizin bakışınıza görä diil lääzım. Şindi söleyecäm seçimnär için dä. Çok laf oldu, kaynêêr. Nu, isteerim, ani birini, istämeerim birini küstürmää, istämeerim birini küstürmää. İsteerim prosto insana annatmaa, seçimlär bizim, neçin te şindi laf gider, ani lääzım 50% плюс один. Da isteerlär 33-ä. Bän против buna, söleyecäm neçin. Не надо принижать статус başkana. Başkanı lääzım ayırsın 50-dän zeedä. Biz onu yaparsaydık 33, o diil dooru, o diil dooru. Это, я считаю, что это принижение статуса başkana. Georgiy, ama çıkmarsa o kadar insan, biz gördük, ani vardı problema bu orada. Dooru söleersiniz, dooru soruş. No bu problemayı da lääzım sökmää. Bän şindi söleyecäm, nasıl çıkmaa bu... Var mı çıkış bu durumda? Var, var. Bakın buraya, bizdä var kendi ЦИК. Merkez seçim komisiyası. Dooru. Bizdä var bu komisiya, bizdä var Halk Topluşu. Biz varınca, biz yapalım kendimiz karar, da ЦИК alsın da корректировка yapsın bizim spisoklara. ЦИК hem dä primarlar. Bunu da şindi отвлекусь. Te, если siz tutarsınız aklınızda, açan ayırardık formuzalı. Bakın, te genä internet. Burada yakışmêêr saklamaa. Burada hepsi var. Ayırarkana formuzal, gitmeerim taa ötää, ani uzak olmasın. Ayırarkana Mihail Makarıçı çıktı 90 bin kişi. Вернее, çıktı чуть taa az, no spisoklarda vardı 90 bin kişi. Ayırırkana ilk sıra. İkincilää ayırırkana Mihail Makarıçı genä 90 kişi. Alın da bakın internetä. Soracım, açan ilk sıra ayırdık İrina Födorovna Vlah, 105, 106 kişi, 106 bin kişiydi. Sora ikincilää genä 106 bin kişi. Şindi açan Halk Topluşuna çekettik ayırmaa, 126. Tak bän annamêêrım. Hepsi söleer, ani bizdän insan gidärmiş. Burada da bizim spisoklar zeedelener. Neçin bölä olêr? Bizä burada lääzım yapmaa bir karar Народное собраниедä, şımarmamaa, çekişmemää, da eni konu yapmaa karar, da sölemää, ani ЦИК, te bu komisiya hem dä primarlar yapsınnar корректировка. Da olacek hepsi gözäl. Da olacek da çıkacek insan da. Açan angı ayledä var çekişä, orada yok iilik. A biz bunu yaparsaydık, olacek. Etiştirerlär mi bunu yapmaa, Georgiy, sizin bakışınıza görä? Bunu şindi 30-una tak biz etiştirämeyecez. No bän sizä şindi kendi danışmamı söleyecäm. Ani biz Народное собрание dooru koymadık 30-unda. Aprelin dooru diildi. Neçin söleyecäm? Bizim başkan çeketti işlemää 19-unda iyülün. 19-unda iyülün, a biz dä yapêrız 30-unda. Te şindi bakın, 30-unda ayırêrız başkanı. Sora iki afta, допустим, будет второй тур. Sora cim в течение месяца da lääzım kabletsin присяга. Da получается, если olacek bölä, то bizdä olacek iki başkan. Olacek eni dä, eski dä. Nu, bu diil dooru. То есть bizä, нам, Народному собранию, надо просто исправить заранее допущенную ошибку. Это нормальное явление. Kim işlämeer, sade onnar kösteklenmeer. Te şindi bu karar kablettiynän Halk Topluşunda, angısı için siz sölediniz, Merkez seçim komissiyası için, insannarın sayısı için, sora ne lääzım olacek yapmaa, ki belli etmää datayı, ne lääzım olacek ileri dooru? Ani olmasın çekiş, olmasın обвинение друг против друга, biz lääzım yapalım iki karar. İlk karar, te ne söledim, ani te bu корректировка İnsannarın sayısı için. Dooru. İkinci karar da lääzım geçirelim bu seçimleri 19-undan iyül, iyülün 19-undan üç ay. Üç ay varınca yapalım bu seçimleri. Da problema hiç olmayacek. Düşünerim, ani Gagauziya Halk Topluşunun deputatları lääzım üürensinnär durumu hem kabletsinnär. Tak te, bän dä onu savaşêrım danışmaa, sölemää bunu, ani makar bir variant olsun. Biz lääzım oturalım barabar da исправить ранее допущенную ошибку. Hem dä, Georgiy, başkan söledi, ani hepsi proţedura esaba alınmadı. Vardı mı yannışlıklar proţedurada? Bakın buraya. Burada, nasıl sizä söleyim? Te bu kanonda çalışardı bizim deputat, bizim kolega Leyçu Georg Georgiç. O kendi bunnarı çıkardı. Kendisi dä sora söledi, ani orada varmış çok нарушение. Nu, bän biraz annamêêrım, ne olêr. Siz siirettiyseniz ili okuduysanız. Angı yannışlıklar vardı? Ne söledi? Nu, söledi, ani varmış именно процедурные вопросы. Ne o процедурный, ani? İlkin lääzım olsun te bu, ikinci te bu, üçüncü te bu, dördüncü dä te bu. Te onnar именно процедурные вопросы нарушены. Поэтому любой суд это признает. Da bilmeerim şindi ne burada yapmaa. Nu, bän bilerim, te ne söledim. Siz sölediniz. Ani te bu, biz yaparsak te bu iki kararı, всё, problema olmayacek. Nicä düşünersiniz, bulacınız mı kompromis, çıkış deputatların arasında, ki bu duruma gelmää, ki bu çıkışa gelmää? Kompromis büünkü günä var nicä mi olsun bu soruşta? Lääzım, biz lääzım toplanalım. Toplanalım da hepsi deputatlar sölesinnär kendi мненияларını. Sölesinnär da lääzım bulalım bir nasıl yapmaa da çıkmaa bu Bu durumdan. Da, bu durumdan nasıl lääzım çıkmaa, bän bilmeerim. Şindi sizin danışmanız hem deputatlara, hem Gagauziyanın yaşayannarına, ki bizdä uslu geçsinnär hem seçimnär, hem durum da olsun taa uygun. Siz kendiniz görersiniz, dünnä kaynêêr. Burada er tepirer, burada savaş, burada diil lääzım bizä, gagauzlara, çekişmää. Lääzım oturmaa da annaşmaa. Problema yok. İsteer bir boyu kızdırêr, isteer olmaa başkan. Genä problema yok. İstesinnär, olsun 10, olsun 15, olsun 20 kişi. Gitsinnär. İnsan onnar ayırarsa, olsunnar. Olsunnar da, hepsi uurêr güüsünä, isteer insana yardım etmää. Da göstersinnär, nicä yardım etmää. A bän sayêrım, ani insana yardım etmää, хотя бы çekmää kendini geeri, хотя бы не навредить, bir laf ta zeedä sölämemää. То есть oturmaa da hem paalı, hem büük laf o annaşmak. Te açan ayledä var annaşmak, hepsi islää. Açan ayledä çekiş, orada yok bişey, yok islää bişey. Orada kavga, orada problema. Bän bilmeerim, bän bölä görerim. Nasıl olacek? Bän inanêrım, ani olacek hepsi islää. Çekişeceklär birazcık, biraz kızgın gagauzlar, sert, sert, sertiz. Hem dä bän şindi, bir boyu annêêr, ani onnar, ani annêêr, ani lääzım doorutmaa, te bu spisokları da lääzım geçirmää, в правовое поле спуститься da geçirmää, nicä düşer, hepsi annêêr. Ama oldu bölä, ani onnar çok geldilär sizä te buraya televideniye, da наговорили уже на 33 года вперёд, и şindi сами не могут дать заднюю. Nasıl çevirmää dä zor gagauzça bana. Annadık sizi. Georgiy, saa olasınız, ani geldiniz bizim studiyamıza. Ko Gagauziya Halk Topluşunda herzaman olsun annaşmak da herbir insan duysun bu annaşmayı. Ani bu sade fayda bizä getirer. Bizim studiyamızda büün bulundu Georgiy Kadın, Gagauziya Halk Topluşunun deputatı. Programanın ikinci payında siirediniz başka meraklı olayları. Kotovskoye küüyünä yolun bütündän düzmesinä lääzım versinnär finansların bütün sayısını, sayêr Kotovskoye küüyündän deputat Nikolay Ormancı. Isıtmak vakıdın sonunadan gazın paası diişilmeyecek. Bunu GRT kanalın yayınında açıkladı Moldova gaz kurumun öndercisi Vadim Çeban. Halk antikrizis ştabı yardım etti Valkaneş kasabasının medik kurumuna. Isıtmak vakıdın sonunadan gazın paası diişilmeyecek. Bunu GRT kanalın yayınında açıkladı Moldova gaz kurumun öndercisi Vadim Çeban. 2022-ci yılın canavar ayından Moldovaya gelän gazın sayısı azaldı. Büün Moldova devleti kableder 5,7 milion kub gaz gündä, nışannadı Moldova gaz kurumun öndercisi Vadim Çeban. 5,7 milion metre kub alêrız Gazpromdan her gün. O gazları biz vereriz Pridnestrovye, Tiraspolä. Tiraspol ondan yapêr elektrik. Elektrik tä satılêr bizim bütün Moldovaya. Hem Pridnestrovye, hem dä Moldovanın saa tarafına, nasıl biz söleeriz, Dnestrın deresindän. Energokomdan alêrız farksını. Yakın 4 milion metre kub alêrız günnük. Satın Energokoma şindi bizim borcumuz yakın para olarak, ley bakarsak, 2 miliard 100 milion ley. Bakmayarak ona, ani halklararası birjalarında gazın paası küçüler, yısıtmak vakıdının sonunadan onun paası Moldovada diişmeyecek, nışannadı Vadim Çeban. Şindi durum birjalarda. Hem kaça satılêr gaz, ama bu sayısı, birjaya bakarsanız, bizim sınıra getirdiin zaman, o zaman başka bir paası, o gazın paası başka türlü. Fiyat, paalar düşerlär, ama bän düşünerim, ani gelecek iki ay içindä var nicä olsun, paalar var nicä, gaz tarifleri var nicä düşsünnär. Yaşayannara verilän gazın kalitesi her gün kontrol ediler hem uyêr hepsi tehnik istediklerinä, nışannadı Vadim Çeban. Her gün kontrol ediler laboratoriyada, hem dä Moldova Transgazda, hem dä Kişinöv gazda, Gagauz gazda da, her erdä, neredä biz daatêrız gazı insannara, satêrız, onun kalitesi kontrol ediler. Bän düşünerim, burada problem yok. Büünkü gündä sırada yaşayannar bir kub gaz için öderlär 29 ley 70 bani. Alöna Terzi, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär. Gagauziya başkanı İrina Vlah dolaştı Çadır kasabasında çarşafları dikmäk kurumunu. O tanıştı durumnan dikmäk kurumunda, buluştu onun öndercilerinnän hem işçilerinnän. Taa derindän annadêr bizim korrespondentimiz. Çadır muniţipiyasının çarşafları dikmäk kurumu kuruldu 2018-ci yılda. Burada işleer altı kişi. Kurumun işçileri seviner yapılmış onnara deyni koşullara hem umutlanêr, ani ileriyä dooru kurumda açılacek taa çok iş erleri, ne yardım edecek kuruma ilerlemää. İsteeriz açılsın çok er insana, işleyelim, var kişilär oturêrlar evdä, yok neredä işleyelim. Biz bulduk te ikimiz iş, довольны, şen işleeriz, şen burada. Dikeriz burada одеяло, постель dikeriz. Работой мы довольны. İşi biz beeneriz, işleeriz burada sentäbr ayından. Bizim fabrika kapandı, da biz kaldıydık işsiz. Bulduk bu kurumu, işleeriz, sevineriz işimizä. Kurumun başı Vera Kaşarnaya nışannadı, ani zorluklar var diil sade çeketmedä, ama bakmadan buna, sevda kendi işinä yardım eder ileri gitmää. 2000-ci yıldan çekettim bu işimi satmaa. İlkindän bän satardım hazır izdeliyalar, malı. Alardık Turţiyadan da satardık. No sora oldu ölä желанием kendim yapmaa, da insan aldıynan ansın beni da kullansın, hem dä insana dikmää nicä o isteer. Üzä çıkarmaa kendi istediini kurumun başına yardım etti biznes-inkubator, nereyi o danıştı, açan gördü, ani grantlarlan veriler yardım kendi biznesini açmaa. Gördüm, okudum Feysbukta, soţsetlerdä, ani olêr grantlar, ani vererlär para, da var nicä kendi işimi açmaa. Bän yaklaştım bizim biznes-inkubatora. O vakıtlar işlärdi Natalya Kajikar. Söledim ona, annattım. Da o dedi, bän sa yardım edecäm. Da Komratta vardı SPLA proekt. O beni konuşturdu orada insannarlan. Bän çekettim gitmää orayı na kursy. Yazdım biznes-plan. Da выиграть ettim. Beni komissiya ayırdı. Da aldım оборудование, kocamnan ikimiz ilkin çekettik. Sora gördüm, ani bizä az, bizä lääzım insan. Aldım bir şveya. Da yavaş-yavaş te büyüyeriz. Bölä kurum örnek gibi, nicä grant programmaların yardımınnan büük hem küçük bizneslerä kendi işini açmaa. Это предприятие является одним из стартапов. Gagauziyada da bu kurumnarın biri, angısı düzdü kendi işini grant programmaların yardımınnan, aldılar ne lääzım onnarın kurumuna, ki olsun kolaylık kurumda ilerlemää Gagauziyada. Büünkü gündä onnar Moldova Respublikanın uuruna kalkêrlar. Gagauziyanın kuvetleri hazır yardım etmää kurumnara azaltmaa onnarın harçlarını Moldovanın hem halklararası sergilerdä pay alması için, ne yardım eder onnarın eni panayırlara çıkmaa. Oleg Dologla, Leonid Arfanos, GRT Haberlär. Halk antikrizis ştabı yardım etti Valkaneş kasabasının medik kurumuna, uzmannar kablettilär medik yardımını. Taa derindän annadêr Marina Topal. Nicä annattı Valkaneş dolay bolniţasının medik uzmanı Oksana Radukan, eni medik yataklarını, kuşetkaları, skemneleri, dolapları, yorgannarı, çarşafları hem bankalarda kapadılmış meyvaları, zarzavatları bolniţaya deyni kablettilär. Мы с большим нетерпением ждали. Biz pek bekledik bu yardımı. Te ne büün geldi bizä lääzımnı. Hastalar, angıları yatêrlar bolniţada, islää koşullarda lääzım bulunsunnar. Şindi bu eni tedarlıklarlan bizä taa kolay olacek işlemää hem insana da taa raat. Персонала, так и пребывание больных на наших койках. Almaniyadan getirilmiş yardım zamanında, nışanêrlar bolniţa hastaları. Рады, потому что уже Sevineriz, hepsi bolniţada eskidi. Saa olsunnar te onnar, kim yardım eder hem ilaçlêêr bizi. И лечит нас. Mutluyuz. Şükür ederiz te onnarı, kim yolladı bizä bu eni mobilayı. Şindi koşullar islää bolniţada, ama eskidän pek kötüydü. Şindi taa raat. İlaçlanmaktan da fayda olsun sade. Kendi sırasında Halk antikrizis ştabı kurucusu Viktor Petrov şükür etti medik uzmannarını onnarın işi için hem nışannadı, ani ileriyä dooru da var planda yardım etmää Valkaneşin bolniţasına. Такая помощь оказывается практически всем. Yardım ederiz Gagauziyanın herbir medik merkezinä, bolniţasına. İsteeriz, bolniţalar zamandaş olsunnar. İşleeriz, ki ölä dä olsun. Biraz ilinnederiz mediklerin işini hem insana da taa uygun olsun. И облегчить нашим медсотрудникам жизнь и работу. Halk antikrizis ştabı şindiyä kadar 9000-dän zeedä kişiyä Moldovadan yardım ettilär. Onnarın arasında çok uşaklı aylelär, pensiyada vatandaşlar hem engelli insannar. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär. Kotovskaya küüyünä yolun bütündän düzmesinä lääzım versinnär finansların bütün sayısını, sayêr Kotovskaya küüyündän deputat Nikolay Ormancı. Taa derindän açıklêêr Tatyana Dobrova. Birkaç yıl geeri şinänsora açıklanêr soruş Gagauziyanın yol düzülmelerindä. Yolda, angısı gider Komrat rayonun Kotovskiy küüyünä, 2020-ci yılda çekedildi yol tertipleri. Ama salt 1 kilometru ondan düzüldü. Kalanı 2 kilometru yol kaldı daanık. Erindeki kuvetlär bu yılın bücetinä koydular 21 milion ley düzmää hem korumaa yolları bizim Gagauziyada. Ama işlär zorcana gider yolların düzülmelerindä. Bu soruşu açıkladı deerindän Gagauziyanın Halk Topluşun deputatı Nikolay Ormancı. Bizim küüdä var bir global problema yollarlan. İsteerim sölemää, ani bu yıl hem dä bıldır Bakannık komiteti neçinsä bizim küüyü braktı bir tarafa da çeketti yapmaa Coltay yolunu. Ama dokumentlär yapıldıydılar bilä, bilä dä çekettiydik yapmaa. Devlet trasası da bizdä hep pek bet, onu orada da lääzım yapılsın, taa 9 kilometra, ama onu lääzım yapsın уже правительство с республиканского дорожного фонда. 2022-ci yılda üç küüyün primarları Kotovskaya, Kıyet, Dimitrova topladılar yaşayannardan imzaları hem yollandırdılar devlet kuvetlerä danışmak deyni devlet trasayı, angısı çekeder Çadır kasabasından da geçer Kongaz, Dimitrova tarafına, hep düzülsün. Bir parçasını şinänsora düzdülär, bu Baurçi-Kongaz yolu. Kalanını yolun düzmesini durguttular. Ne zaman olacek onun ilerlemesi, bilinmeer. Ama bizim erindeki kuvetlär hep aadêrlar, ani yollar tezlää tertipleneceklär. Туда выделено порядка 1 900 000, что позволит порядка Kotovskiy küüyünä verildi 1 900 000 ley. Bu paraya görä düzülecek 300 metra yol. Hep ölä biz lääzım düzmää trasayı Kongaz-Kıyet, angısı şindi yapıldı pak biyaz taşlan. Biz çalışêrız bu soruşları açıklamaa region hem devlet uurunda. Капитально отремонтировали участок дороги Конгаз-Кыет, который находится у них на балансе, и сейчас он в щебёночном покрытии. Tatyana Dobrova, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Kış zamanında yolların durumu heptän dalgalandırêrlar yaşayannarı. Komratta bu soruşlan zanaatlanêr ev kommunal çorbacılıı. Sade onun işini avtonomiyanın hepsi yaşayannarı sevmeerlär. Kimisi onnardan haberledilär, ani bölümün işçileri paklêêrlar trotuarları hem yolları kasabanın sade merkez dolayında, almayıp esaba dolayları. Ne söleerlär primariyada, siirediniz sıradakı süjetimizdä. У нас совсем ничем не осыпают в той половине города, ну, потому что я живу там непосредственно уже много лет. Bizdä hiçbir şey daatmêêrlar kasabanın öbür tarafında. Bän sayêrım, ani diil ondan, ani bölüm prost işleer. Hepsi çekiler öndercilerdän dä. Bizdä bir şey paklamêêrlar. Biz yapêrız kendi kuvetlerimizlän. Главы всех служб. У нас ничего не чистят. Мы это делаем только своими силами. Даже саму дорогу. Никогда у нас никакого транспорта нет. Я думаю, что они Bän sayêrım, ani yapêrlar kendi işini, hepsi islää. Ну, так нормально вроде. Sansın islää hepsi, şindi islää, kasabanın merkezini pakladık. Центральные дороги очищали вроде. Komrat kasabasının primariyasında annattılar, ani açan kaar yaadı, ev kommunal çorbacılıı pek islää yaptı kendi işini, ki korkusuz insannar gezsinnär trotuarlarda hem dä yollarda. Муниципальное предприятие БЖКХ оборудовано всей техникой, а также реагентами, песком и всем. Ev kommunal çorbacılıında var hepsi lääzımnı tedarıklar, hep ölä reagentlär, kum hem dä hepsi lääzımnı işlär, ki kış zamanında olsunnar hepsi lääzımnı koşular insannarın korumaları için hem dä transport kaymasın deyni. Deyecez, açan büük kaar yaadı, saat 5-tän sabaalendän kurum şindän sora çalışardı. Yardımcı var nasıl olsun herbir kasabanın yaşayanı, bunun için lääzım danışmaa primariyaya, sölemää deyni o yol parçası için, angısına daatmadılar kum ya da paklamadılar kaardan. К сожалению, муниципальное предприятие БЖКХ. Pek güceneriz, ani ev kommunal çorbacılıı etiştirmeer hererdä daatmaa reagentleri hem kumu. Herbir olayda siz var nasıl danışasınız primariyaya, hep ölä nasaatçılara, ki insannar gezsinnär raat hem korkusuz. Polina Barbova, Mariya Statova, Aleksandr Glekov, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Komrattaki avtostanţiya yolu heptän daaldı, aalaşêrlar öndercilär hem şoferlär. Türlü kuyular bütün yolda. Bu yoldan maşinalar hem avtobuslar zorcana gezäbilerlär. Şoferlär dayma danışêrlar primara hem erli sovedä, çözsünnär bu problemayı. Taa 2020-ci yılda avtostanţiya yoluna asfalt döşesinnär lääzımdı, açan düzärdilär Pobeda sokaanı, söleer avtostanţiya başı Vladimir Çıban. Строительная фирма дошла до Düzücülük firma etişti avtostanţiyanın yanına da durgundu. Biz bilmeeriz, neçin onnar başarmadılar yolu yapmaa. Şoferlär zorcana avtostanţiyaya giräbilerlär hem ölä dä çıkêrlar. Kuyular engel ederlär. Avtobusları, küçük maşinaları brakmêêrlar serbest geeri çıkmaa. O beterä dayma yol razgelmeleri dä olêr. Her ay neysä olêr. Pek zor bölä işlemää. Sokak pek kötü durumda, şoferlär çizgilerlär. Тут очень большие ямы, и не можем даже давать задний ход. Burada pek büük kuyular var, geeri çıkmaa yok nicä. Hep lääzım yalvarasın başka şoferlär baksınnar, yok mu geerdä maşina. Küçük maşinalar gezerlär, hiç bakmêêrlar, var mı avtobus osa yok mu. Bölä avtostanţiya taa görmedim. Тут выезжаем. Тут целая автостанция. Ямы, и вот машины едут близко к нам. Kuyular pek çok, maşinalar da pek yakın avtobuslara gezerlär, onuştan da dayma urulêrız. Впритык едут с нами, и случается беда. Avtostanţiya yolunu lääzım kapamaa başka maşinalara deyni. Bizä taa kolay olacek girmää hem çıkmaa. Vardır yol razgelmeleri olduu. Elbetki, kabaatlı bulêrlar sade şoferleri. Bu durum dalgalandırêr hepsini. Burasını lääzım kapamaa. Komradın yol fondunda 6 milion ley. Ama hep okadar o paralar etişmeer hepsi problemaları çözmää, nışannêêr primarın yardımcısı Aleksandr Karaçlı. Onun laflarına görä, 2022-ci yılda yapıldı çok yol. Avtostanţiya yolunu plana koydular düzmää 2023-cü yılda. И ближе к апрелю месяце будет ясная картина. Hep okadar kasabada çok yol, sokak kötü durumda. Komissiya herbir yolu kontrol edecek, ilkyazadan savaşacez çeketmää yolları yapmaa. O sayıya avtostanţiya yolu da girer. Bileriz, ani o pek daaldı. Bütünnä beki yapmayacez, ama kuyuları kapayacez. İstämeeriz insana engel etsinnär. Проблемно и не доставляло больших неудобств нашим жителям. 2019-cu yılda Komrattaki avtostanţiyayı bütündän düzdülär, ama yol hem maşina durakları kaldılar eski. Onnar insana deyni korkunçlu. Marina Topal, Aleksandr Glekov, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär. Uşaklar, angıları taa ileri bakalavra ekzamennerini vermedilär, fevralin 15-inä kadar üürenmäk kurumnarına kendi danışmaklarını lääzım getirsinnär. Onnara verilecek hak 2023-üncü üürenmäk sesiyasına katılmaa. Alöna Terzi taa derindän. O üürenicilär, angıları 2020-nci, 21-inci, 22-nci yıllarda bakalavr uurunun kimi ekzamennerini verämedilär, fevralin 15-inä kadar üürenmäk kurumnarın öndercilerinä ekzameni enidän vermesi için lääzım danışsınnar. Эти ребята, согласно действующего положения, имеют право Bu uşaklar üç yılın süresindä iki sıra yakışêrlar enidän ekzamenneri parasız versinnär. Два раза бесплатно воспользоваться правом пересдачи этих экзаменов. Onnar, kim isteyecek enidän ekzamenä katılmaa, lääzım olacek üürenmäk kurumuna gelip, danışma yazsınnar. Bu danışmakta lääzım belli edilsin disţiplina, angısını üürenici isteer vermää. У нас на сайте есть образец заявления, плюс все школы тоже проинформированы, знали. Bizim saytımızda var danışmanın örnää. Hepsi okullar bunu bilerlär, hem biz herzaman söleeriz, ani üürenmäk kurumu bu uşaklarlan baalantı tutsun hem enidän ekzamenneri vermää yardımcı olsun. Uşaklar konsultaţiyalara da yakışêr katılsınnar. Biz gözlederiz durumu, hem bizä önemli, ki bu uşaklar vakıtlan lääzımnı informaţiyayı kabletsinnär. Относимся к тому, чтобы они были проинформированы, хотя бы проинформированы. Uşaklar, angıları verämedilär bakalavr ekzamennerini, üç yılın süresindä yakışêrlar denesinnär onnarı enidän vermää. Üç yıldan sonrasa bu iş için Moldova devletin üüretim hem aaraştırmak ministerliinä lääzım olacek danışmaa hem para lääzım olacek ödemää, nışannadı Natalya Kristeva. Это общий формат пересдачи экстерном. То есть если он упустил свой шанс и в течение трёх лет не воспользовался этой возможностью, Bu ekzamennerin ekstern vermesi formatı. Eer uşak üç yılda verämärseydi ekzameni, sora o üüretim ministerliinä lääzım danışsın. Bu iş için para ödensin. Hem o lääzım olacek kendi profilinä görä hepsi ekzamennerini enidän versin. Все экзамены, не только те, по которым он был неуспевающим, но все экзамены за курс лицейского образования. Bu yıl Gagauziyanın liţey klaslarında 545 üürenici var. 156 real profilindä, 375 gumanitar profilindä hem 14 sport uurunda üürenerlär. Bakalavr ekzamennerini vermäk için geçän yıllardan danışan uşaklarlan birliktä sayı 600-ä yaklaşêr. Alöna Terzi, Aleksandr Glekov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Lafet gagauzça akţiyası bu yıl da geçiriler. Onun baş neeti yardım etmää ana-bobalara taa çok gagauzça uşaklarınnan lafetmää. Bu yıl akţiyanın kurucuları kimi enilikleri dä geliştirdilär. Alöna Terzi taa derindän. Akţiyaya katılmak için birkaç ayın süresindä gagauzça lafedän uşaklar kısarak videolar yapıp, yarışmanın kurucusuna Güllü Karanfilä yollasınnar lääzım. Hepsi bu videolar erleştirileceklär Facebook sayfalarının Ana dilin tatlı bal grupasında. Küçük uşaklar pay alêrlar bu akţiyada. Deyelim, 2 yaşından lafedän uşak olsun. 2, beki 1,5 lafeder, bilmeerim. Yok problema. Lafedän uşak, 6, yani uşak başçası uşakları, yaşında olan uşaklar katılacek. Hem dä şkola yaşında olan uşaklar birinci, ikinci klaslara ancak katılacek. Neetimiz toplamaa bu türlü uşakları, çünkü bilersiniz, Gagauziyanın gelecää bu uşaklardadır. Bu uşaklar Gagauziyanın geleceedir. Geleceen başkannarı, geleceen aktörları, geleceen bilim adamnarı, geleceen halk deputatları hem taa başka. Bunnarı toplêêrız bir iki, şimdidän tanıyalım. Şimdidän onnarlan işleyelim, çalışalım ki bunnar Gagauziyanın doorudan da gözäl bir gelecää olsunnar. Akţiyanın istediklerindän biri uşak gagauzça lafetsin diil sade uşak başçasında hem şkolada, ama ayledä dä. Videolarda mutlaka lääzım belli olsun, ani uşak raat lafeder gagauz dilindä. Biz bütün videoları koyacez. Hepsini. Ne geler, hepsini. Yufka, islää, prost, hepsini koyacez. Sora jüri o videoların içindän seçecek. Belli, videoya bakınca belli olêr, uşak lafedän mi, osa üüredilmiş mi? Sorular öncedän lafedilmiş mi, osa spontane oluşan bir dialog mu? Bizä spontane olan dialoglar lääzım. Lääzım gözüksün, ani uşak lafeder. Uşaan suratı var, nasıl gözükmesin? Diil lääzım gözäl bir resim bizä orada olsun. Bizä lääzım gözäl dil olsun. Birkaç günün süresindä akţiyaya etiştirdilär katılmaa birkaç uşak. Onnarın birisi Damir Çernioglu. Damir, sän ne yapêrsın, çocuum? Sän ne görmeersin? Bän yazêrım. Neçin sana yazmaa, sän taa küçüksün? Sän olmaa bir akıllı çocuk, bän sän olmaa doktor. Doktorlar ne yapêrlar, çocuum? Uşaklara yardım ederlär, ölä mi? Da. Yaz o zaman, yaz. Yaz da ol akıllı çocuk. Akţiya martın 15-inä kadar uzanacek. Çıkışlara görä uşaklar paalı başışlarlan hem diplomnarlan ödülleneceklär. Geçän yıl akţiyada pay aldıydılar 34 uşak. Alöna Terzi, Aleksandr Glekov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Bu yakınnarda Gaydar küüyündä açılacek trenajör zalası, angısı bulunêr küüyün ortasında. Hep ölä küüdä tertipledilär sport zalasını, angısı kultura evindä bulunêr. Şindi küüyün yaşayannarında oldu kolaylık zanaatlanmaa kendi en sevän sportlan. Dünnedä çoyu insannar işleerlär o erlerdä, neredä çok oturêrlar. Onun için götürmää deyni saalıklı yaşamayı gezerlär türlü fitnes çevrelerinä ya da sport zalalarına. Haydar küüyündä oldu insannarın kolaylıkları gezmää trenajör zalasına, angısı açılacek bu günnerdä. Hepsi tedarlıklar, angıları bulunêrlar bu yapıda, alındılar granta görä, angısını daattı erli primariya. Primariyanın da tarafından oldu yardım, angısı tertipledi bu yapıyı. Söleerlär, ani yarım saat gündä insan harcarsa sportlan zanaatlanmaa, verer kolaylık tutmaa güüdesini saalıklı. Ama diil hepsi regionun yaşayannarında var kolaylıkları gezmää sport hem trenajör zalalarına. Bu yakınnarda Haydar küüyün yaşayannarın olacek kolaylıkları gelmää trenajör zalasına. Primarın te bütün remont, duvarları, штукатурка, шпаклёвка, покраска, onnar hepsi primariyadan. Ну, естественно, оплата kim yaptı. Onnara te приобретение, там orada, там унитазы, раковины, там всё это. Şindi te orayı isteeriz almaa bir boiler, ani orada, işte, ну, по всем этим, чтобы olsun islää. Hep ölä yaşayannara deyni, angıları beenerlär serbest vakıdında zanaatlanmaa sportlan, tertipledilär sport zalasını. Taa ileri o bulunardı kötü halda. Büün burayı gelerlär nicä büük yaşta insannar, ölä dä uşaklar, angıları saatlan oynêêrlar tennis hem mini-futbol. En büük sportçu 75 yaşında. Чем gezmää, naşeysa başka işlän заниматься olmaa, taa islää gelmää burada tennis oynamaa. Çekettik biz, собственно говоря, biz из простого самодельного yaptık DSP listindän bir stol, da çekettik ondan oynamaa. Oynêêrız, oynêêrız, но sora всё-таки dedik ölä: товарищ примар, al bizä bir stol профессиональный, с тем, чтоб biz oynayalım öteyä dooru. Давайте yapacez первенство küüdä, значит, заинтересовать edecez молодёжь. Herbir küüdä yok bölä zallar nicä bizdä. Поэтому da yapmamaa, da şindi remont yaptılar, işte, hepsicini. Поэтому geler молодёжь, da geler, по-моему, и женская команда есть, тут занимается, вот, фитнесом или там чем-то ещё. Так что спасибо. Нормально, мы довольны. Nicä urguladı sport uurunda uzman Vasiliy Macar, bu yakınnarda o çekedecek uşaklarlan geçirmää sınışları voleybolda hem futbolda. Sport çevrelerinä gelmää var isteyän yakın 25 kişi. Onun laflarına görä, lääzım çekmää uşakları sporta, ki taa az otursunnar telefonnarda, kompyuterlerdä. Hep ölä plannarda kurmaa erli komandaları, ki pay almaa türlü yarışmaklarda da. Вот tennis olêr, sora olêr fitnes, burada olêr, karılar gelerlär, где-то gel bir, всяко, лонгина, как-то olêr, разные. Sora olêr futbol, uşaklar te çekecez, вот где-то после 14, пока откроем там этот тренажёрный зал. Волейбол, вот, sabaa isteeriz, ну, bizä sabaa тренировка, isteeriz sabaa тренировка voleybolda. İleri dooru sportsmennär isteerlär, ki alınsın lääzımnı tedarlıklar zanaatlanmaa deyni sportlan hem forma, ki yakışsın pay almaa türlü yarışmaklarda. Zinaida Kanţer, Aleksandr Glekov, Artöm Topal, GRT Haberlär. Siz siirettiniz Afta haberleri programasını. Kalın saalıcaklan hem sadecä ii haberlär sizä.